Azul fell-awen, inebgi n wass-agi n sya u sya, d yiwen n wudem, n wudem amaziɣ ad ken-yeswehmen, akkiki seg wasmi yella meẓẓi, di tmurt n Lmerruk, anda ilul deg udrar n Waṭlas umalu, anda i ilul deg useggas n akkenni neɣ di yennayer 1950, i yebda awd amecṭuḥ d anaḍeḥ, d amennuɣ ɣef tmaziɣt. Akka tura d amastan, avocat, i ixeddmen akka di Rrbaṭ. Rrbaṭ, akka i teẓram, d tamaneɣt n Lmerruk. Waki d amastan Ḥasan Id Belqasem, umi iniɣ azul fell-ak, a Mass Ḥasan. Azul, Si Racid. Tanemmirt bahra yulban. Lliɣ iyi-teɣrit ad nessawel nekki dik s tmaziɣt, f tmaziɣt d imaziɣen, d izerfan imaziɣen, d tiderfiyin imaziɣen, d ikalen imaziɣen, tmagit imaziɣen, d tameɣnast, taɣensa n imaziɣen. Akka twalam imeslayen n umastan Ḥasan Id Belqasem d imeslayen yekkaten usul. Mass Ḥasan Id Belqasem d win i d-yefkan aṭas, aṭas i tutlayt d yidles akked tmagit n tmaziɣt, akka i d-twalim akka tura. Tamussni-w nekk d Ḥasan Id Belqasem truḥ akkenni di yennayer 2013, asmi t-mlaleɣ di Libya, anda yella-d usfugel n yennayer dinna. Aṭas i udmawen akkaki i icetejban, yettnaɣen ɣef tmaziɣt i nemlal dinna. Maca ɣas ulamma nekkini ssneɣ-t qbel wanect-agi, axaṭer lliɣ d win itabaɛen aṭas, aṭas yakk tidwilin i ixeddem, am netta Ḥasan Id Belqasem, am umeddakel-is iɣsan-is di talwit, Aḥmed Dɣirni. Nezga nettwali-ten di tallit-nni, yiwet n tallit akkenni di Lǧazira, anda yettawi-d dima askasi, d iskasiyen ɣef wayen icudden ɣer tmagit-nneɣ, di tiliẓri-agi n Lǧazira d tiyaḍ. Fell-awen, ɣer umezwaru, tanemmirt i gma-tneɣ Faysal Lqasem, lliɣ d-ismun ɣas-a ad nsawal f tmukrisin tadimuqratit d izerfan ufgan. هو يتكلم، أعتقد باللغة سأترجم، سأترجم. باختصار، تفضل. يا أرياز، ماذا تنيت؟ ماذا تنيت؟ أقول بالأمازيغي، أقول بالأمازيغي، شو عم تحكي؟ يا أرياز، ماذا تنيت؟ يا أرياز. يا أخي، استمع كما استمعت إليك. تفضل. أخواتي، إخواني، بداية أشكر الأستاذ فيصل القاسم على هذا اللقاء الذي جمعنا من أجل التحدث حول قضايا الديمقراطية وحقوق الإنسان، وهي عمق الإشكال في هذه المنطقة التي نعيش فيها. وأود أن أقول بأن ما يوحد الناس هو المصالح المشتركة والقيم المشتركة، والقيم المشتركة، وهذا يتأسس على المواطنة، والمواطنة تتأسس على السلطة المشتركة والموارد المشتركة والقيم المشتركة. جميع البلدان التي كانت فيها أنظمة استبدادية وعروبية هي بسياساتها التعريبية وبسياسة تطميس الهوية وبسياسة الاستبداد وحرمان المواطنين من حقوقهم فجروا كل شيء. D acu i k-d-nawi, wakken ad nissin ugar ɣef Ḥasan Id Belqasem, a Mass, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ tudert-ik. Neẓra belli keččini tettekkaḍ gar wigad i d-isekren tamaynut, yiwet tdukla tameqqrant i yettwassnen di Lmerruk, akken daɣen i wigad i d-yesbedden daɣen agraw amaḍlan amaziɣ neɣ le Congrès mondial amaziɣ, i tettekka daɣen gar wigad i d-yesbedden amussu n yizerfan n umdan akked umussu adelsan amaziɣ di Lmerruk, ɛni akken yella d wid gar anda yettekka di le Mouvement africain des peuples autochtones neɣ iɣerfan ineṣliyen n Tefriqt, mačči d yiwet tɣawsa anda yekcem deg-s amastan Ḥasan Id Belqasem, ad s-neǧǧ kan netta, keččini, si timmad-ik ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-ak am akka kra, a Mass Ḥasan Id Belqasem. Istma aytma, azul fell-awen. Xkaygat tasga ɣin xtellam. Ɣassad, gmatneɣ Racid Ayt Ɛli Uqasi, ira ad nsawel d Imaziɣen, xkaygat tasga ɣ ddunit. Tanemmirt bahra irɣan i ɣ-tellam, i ɣ-tsellam, aysetma d aytma, acku nekkni ihemma-yaɣ bezzaf ad lekmen iwaliwen, tlekem lqaḍiya n tmaziɣt, ad tlekem imaziɣen kulluten, ad nsawel f tmagit, nsawel f izerfan, nsawel f tiɣawsiwin yaḍni. Nekki ismi, nekki ɣikli kullu tessnem, luleɣ ɣ udrar n Aṭlas, yaw adwar-nneɣ isem-as Tisekkatin. Tella ɣ takunfidiralit n Iḥaḥan, lli llan ɣ nger Agadir d Mugadir. Acku takunfidiralit Iḥaḥan, zud ixtennit tga 12 n teqbilin, First Nation. 12, 12 First Nation, tiqbilin lli illan ɣ Iḥaḥan, isem-as takunfidiralit n Iḥaḥan. Ɣinna ɣ luleɣ ɣ Tisekkatin, mbeɛd ɣriɣ dar baba, acku iga ṭṭaleb, ar issaqra Lquran ɣ tmezgida, nekki ɣriɣ dars, nekki ḥsiɣ dis Leqran, ɛad ayen isejjel, lliɣ meqqreɣ imik, dari izedyan 7 snin wala 8 snin. Izri lweqt cwiya. Iskar yan usinag, institut, ɣ ammas n Trudant, isem-as Institut Islamique de Taroudant. Ɣ l'institut, asinag islamique n Taroudant. Isejjel-iyi, idan nekki ɣriɣ. Illa dars yat la section n l'institut, tella ɣ Tmanar. Tmanar tga ixtrit tuẓẓumt Iḥaḥan, nger Taṣṣurt d Ugadir. Tmanar, ɣriɣ Tmanar, kkiɣ gis 3 iseggasen ula 4, ftuɣ s Tiznit. Acku Tiznit illa gis yal 2 iseggasen yaḍni wala 3, neɣra-ten ɣ Tiznit, ɣ l'institut nit, institut, ɣ asinag n Islam n Trudant. Zzeɣ Tiznit, nefta s Trudant, ar gis neqra, ay lliɣ nlekkem lbakalurya, nezri lbakalurya, nekki igiɣ yan ɣ willi izrin lbakalurya, nmun, neg tarabbut, neftu s ljamiɛa ɣ Fas, acku uzneɣ s ccariɛa, ad neftu ad neqra ccariɛa. Walakin nekcem yallah dders izwaren, lfeqih lli, ula lustad lli n-yuckan ad aɣ-issaqra, ar isawal f ddin, ar isawal f luḍu, taẓallit, dɣan kullu. Nekkni nenna, xta dɣila ur tga ljamiɛa, ur tga l'université xta. Tga timezgida, zud timezgida lli ɣer lli beddan la. Nekkni nra l'université, nra tasdawit, nra ljamiɛa, nqerrer ad nfel Fas, neftu s Rrbaṭ, neftu s lḥuquq. Ɣina nekcem ɣer lḥuquq, ya trabbut lli nga lli ftan zzeɣ Trudant, kullu nekkad Agadir, Tiznit, Tmanar, Taṣṣurt, nackid ar naqra bac ɣer lḥuquq. Ɣina kecmeɣ Lḥuquq s tmaziɣt qqaren-as izerfan. Izerfan, izerfan. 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 Idan, ixtrit, nekcem ar naqra izerfan, azref d izerfan. Azref, le droit, izerfan, les droits. Ɣin aɣ, nekki umzeɣ diplôme-inu ɣ ammas katin n droit n l'université n Rrbaṭ. Walakin lliɣ aqraɣ ɣ Rrbaṭ, kecmeɣ, giɣ ameɣnas ɣer amun n inelmaden. Giɣ ameɣnas ɣer الاتحاد الوطني للطلبة. Nekcem ɣer الاتحاد الوطني للطلبة. Men beɛd, lliɣ sekren ṭṭalaba n ljamiɛa lli llanin ɣ ammas n littiḥad, sekren liḍrab, sekren les manifestations, sekren lmuḍaharat, liḍrab, amẓen-aɣ, awin-aɣ s lḥebs. Nekkan yan iseggasen ɣ lḥebs. Walakin mbeɛd lliɣ d-neffeɣ, kecmeɣ daɣ, uriɣ, sekreɣ. Suref-iyi a Mass Ḥasan Id, ma ulac aɣilif, keččini, donc mi d-tewwiḍ lbakalurya-inek, tkecmeḍ ar tesdawit n izerfan, di tesdawit Muḥemmed Lxames, di Rrbaṭ, anda dinna tewwiḍ-d la licence, lijaza i s-qqaren s taɛrabt, neɣ agezdu deg izerfan, lqanun, mbeɛd tekkiḍ iseggasen d nnefs, anda telliḍ, uqla kecmen ca lḥebs, imi telliḍ tqeddceḍ deg yiwet n tuddsa, akkenni n inelmaden, mi qqaren Ittiḥad Waṭani Ṭalbat Lmeɣrib, donc tkecmeḍ ar lḥebs, acḥal i teqqimeḍ di lḥebs? Wa, kkiɣ ɣer lḥebs sin iseggasen d uzgen. Iwacu? Tzemreḍ ad d-tiniḍ iwacu tkecmeḍ ar lḥebs, acu n ssebba? Ur umẓeɣ diplôme, ur ta umẓeɣ diplôme, walakin lliɣ d-ffɣeɣ, acku umẓen-aɣ f lmuḍaharat n ṭṭalaba, liḍrabat, rẓmen littiḥad n ṭṭalaba, ɛaqben kullu willi gis umẓen, walakin lliɣ d-ffɣeɣ, kemmleɣ tiɣri-inu, amẓeɣ diplôme n licence. Keččini bac tewwiḍ diplôme n licence deg useggas n 82, ma fehmeɣ akka, neɣ akka, 82? Uhu, uhu. La licence. Umẓeɣ la licence ɣer 76. Ah, semḥ-iyi. Tuɣaleḍ d amastan di 82, avocat, tuɣaleḍ 82. Voilà. Acku, 76. Acku bac ad teskert, ad tget amastan, rak ixṣ ad teskert stage. Mačči ɣir la diplôme. Ha diplôme, walakin diplôme illa gis stage n kraḍ iseggasen. Ixṣ ad teskert kraḍ iseggasen n ttemrin, n stage. Qqaren-as tannayt, waqila, tannant, tannant, c'est le stage. Ayyih, tannant. Tannant, tannant. Ok, kemmel. Tannant. Ukan, mbeɛd lliɣ d-neffeɣ nekk akudan, umẓeɣ la licence ɣer 76, magan, 1976. Mbeɛd, sekreɣ, xedmeɣ ɣer li mu ttinin lxidma lmadaniya. Acku tekka-tt-in tella d lxidma, ixṣ ad texdemt ɣer lɛesker, walakin sbadlen-t ɣer kudan, fkan-aɣ nekkni lxedmt civil, service civil, mačči service militaire. Lliɣ service civil, nettafeq nekkni yan mennaw ṭṭalaba, d lasatida, d lmuḥamin nit, nesker tamaynut ɣer kudan. Nesker tamaynut ɣer 1978. Dinna i d-tekker tuddsa neɣ tadukli tamezwarut, waqila ma ur ɣelṭeɣ ara, Imaziɣen akken ma llan di Tefriqt Ugafa neɣ l'Afrique du Nord, i tikkelt tamezwarut ad d-tlal yiwet n tiddukla tameqqrant umi tsemmam tamaynut, ina, 78. Ah, 78. Walakin tamesmunt lli izwaren ɣer Lmeɣrib, isem-as Amrik. Akka teslam d acu i d-yenna tamesmunt, axaṭer nekkni qqaren tiddukla, di atmaten-nneɣ Imaziɣen ma qqaren tamesmunt i tiddukla. Donc qbel tamaynut i d-yekkren di 78, tella yakan yiwet n tamesmunt. Amrik. Acu mu qqaren Amrik? Amrik, Association d'échange culturel. Nettat illa gis lmuessis Brahim Axyaṭ. Yettwassen Brahim Axyaṭ, yettwassen. D Bukus. Bukus yettwassen daɣen. Win i yuɣalen waqila, d netta i yuɣalen l'IRCAM, aselway n IRCAM, Bukus, d winna. Ayyih, ayyih, walakin avant, la création de l'association, c'était en 67. En 67, waouh. Waouh, ok. Après l'Académie berbère. Ah, ok, juste après l'Académie berbère, ok. Exact. Acku tessent, ɣakudan, Axyaṭ d Bukus bdan déjà gan nitni asatida. Darsen sfelden i s-t-yeskar ɣ Bariz, yat l'académie, isem-as Académie berbère, Académie amaziɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli Xeyyaṭ-agi akked Bukus llan d iselmaden n tesdawit u ttekkan di l'Académie berbère i d-sekren Bessaɛud Muḥend Aɛrab, d Ɛmer Neggadi d wiyaḍ, neɣ akka? Ah, ssen. La, ssen, ɛad ad assesen. Lfikra tezri. Illa Académie berbère, Académie amaziɣ ɣ Bariz. T-yeskar ɣ Bariz, ɣ Rrbaṭ, imeddukkal-nneɣ, lli mu isem Brahim Axyaṭ d Bukus, sellan is tella Académie berbère. Sekren association Amrek. Mi slan belli tekker-d l'Académie berbère, dɣa sekren-d l'association-agi tiddukla tamesmunt Afrek, akka. Sellan is tella l'Académie berbère ɣ ammas n Bariz. Ok. Sekren Amrek ɣ Lmeɣrib. Ok. Acku ɣan ɣila, nessen-t ɣila. Nessen nekkni ɣila, is d Académie berbère Bariz, llan midden zɣ Lmeɣrib lli ddanin ẓran ma ggaren-d imeɣnasen n l'Académie. Ok. Xaṭer muqel, Mass Id Belqasem, ilha ad nfaṛes tagnit akken ad nissin ciṭṭaḥ amezruy. Xaṭer ẓriɣ, neẓra d akken agraw imaziɣen, l'Académie berbère, tuget-nsen d Leqbayel, maca akka, illa Acawi, Ɛmer Neggadi, mi llan illa Aḥerdan, Aḥerdan. La, la, mačči Aḥerdan, ur nniɣ. La, mačči Aḥerdan. Aḥerdan imken yessen. Tanta yessen. Walakin iseg-sen yella, ur ssneɣ. Acku tessent. Nekkni ɣaylli nessen, ɣaylli ssneɣ nekki ɣi, tella Académie berbère. Ok. Izdar ḥaqqan ربما Cafiq. Muḥemmed Cafiq, Muḥemmed Cafiq. Ok. ربما Cafiq yessen ula imaggar Académie berbère. Imken. Walayenni, Imaziɣen kullu lli ihtemmanin s tmaziɣt ɣ iseggasen-an, ssen is tella l'Académie berbère. Ok. Ok. Wa acku men beɛd, neẓra lliɣ illa, lliɣ tella tafsut i Yimaziɣen. Ɣ ammas n Tizi Wuzzu n Dda Lmulud. Ok. Nsella kullu laxbar n Dda Lmulud. Ɣakudan nekkni, lliɣ nsella i laxbarat n Dda Lmulud. Walayenni, ɣaylli igan muhim bezzaf, wanna nekkni ɣ ammas katin lliɣ ntyamaẓ ɣ ammas katin n lḥebs. Lliɣ ntyamaẓ ɣ lḥebs. Ok. Nṭerḥ ɣ 74, 74. Men ɣ lḥebs nekkni, nekki cexṣiyan ɣ ugens n lḥebs, ṭerḥeɣ f lmunaḍilin, uriɣ yan nneṣ meẓẓin f tmaziɣt, ṭerḥeɣ-t fell-as la ttnaqaceɣ ɣ ugens n lḥebs. Keččini d leɛmer-ik 24 iseggasen imiren, 24 iseggasen tkecmeḍ lḥebs. Tella 24. Lliɣ ɣ lḥebs, uriɣ-asen yat lwaraqa meẓẓin, gis ɣir snat lfaqarat. Nniɣ-asen hati lmunaḍilin ixeṣṣ ad ssen is tamaziɣt, is dars ḥuquq, is kada, is kada, acku llan willi ttinin uhu, ɣa nniga wi la colonisation, wi listiɛmar. Tamaziɣt, c'est le dahir berbère. C'est la loi berbère de la France. Nekk ad asen-ttiniɣ uhu, Imaziɣen, nettni ay iran tamaziɣt-nsen. Mačči Fransa wala Aɛraben wala. La, Imaziɣen. Alors, iɣama nniqac ɣ ugens Imaziɣen, ɣ ugens Imaziɣen, walakin lmunaḍilin kulluten lli llanin ɣ akudan, lli ttyamaẓnin ɣ lḥebs, gguten. Gan kullu, l'aɣlabiya-nsen gan zɣ les gauchistes, yak? Les gauchistes, izelmaḍen, izelmaḍen. Izelmaḍen, zud ḥetta nekki ɣ ljamiɛa giɣ azelmaḍ, walakin giɣ plutôt Mao Tse-tung que Lénine ou Marx. Ma tmaleḍ ɣer tama n tesnakta n Mao Tse-tung, mačči d tinna n Karl Marx, ha? Plutôt, plutôt. Plutôt, plutôt, ouais. Yak, ma, acku ar ttiniɣ nekki, tagrawla n tawessna n Ṣṣin, la révolution culturelle chinoise. Ok. Nettat nekki, atter fell-a bezzaf. Ar ttiniɣ nekki, tagrawla n Ṣṣin, ar fettuɣ s ssafara ṣṣiniya, awiɣ-d arra azeggaɣ, lkitab, le livre rouge. Adlis azeggaɣ, adlis azeggaɣ. Adlis azeggaɣ. Ɣayan lliɣ neftas, lliɣ nettyamaẓ ɣ lḥebs ṭṭalaba bezzaf. Ilin disen wiyaḍ yaḍni lli llan ɣ laḥzab. Zund Abraham Serfati. Oui, yettwassen, yettwassen, oui. Illa ɣ lḥizb cciyuɛi ɣ Lmeɣrib, walakin inceq. Yegzem, yebḍa, yebḍa, yebḍa. Yebḍa did-sen. Yebḍa did-sen. Igyan zɣ willi tyamaẓnin, ɛtabren-ten izd nettni ay llan ɣ tɣerdin n ṭṭalaba lli skarnin lmuḍaharat d liɛtiṣam. Lliɣ asen kfiɣ tawriqt-nni, ṭerḥeɣ-tt fell-asen, yak, ɣ ugens lḥebs, aɣlabiya, la majorité, tuget n imeɣnasen gan arabiste, léniniste, arabiste, socialiste, walakin arabiste, communiste, arabiste, ar asen-ttiniɣ la. Hati tamaziɣt ur teḥtaǧa Imaziɣen, ad fell-asen mmaɣen, ula Aɛraben. Yak? Akka, fehmeɣ. Awa, kulluten igan ḍidd, walakin Sserfati, Abraham Sserfati, netta iga juif. D uday, d uday, d uday. Iga uday. Ittyamaẓ ula netta. Yak? Walakin ittyamaẓ netta ɛla asas annahu iga netta ay yesmussun ṭṭalaba, ay yesmussun imelmaden. Netta waḥdut. Ad asen-innan, hati Imaziɣen, oui, darsen lḥeqq. Inna-yasen, hati yella yad yan, illa ɣ Bariz, ar yaqra ɣ Bariz, iṭreḥ yad lqaḍiya yad ɣ la gauche, ɣ izelmaḍ, ɣ uzelmaḍ, iṭreḥ-tt, walakin ur tt-qbilen les petits bourgeois arabes. Yak. Ur tt-qbilen ara. D wigad-nni, malheureusement, i yeṭṭfen lmexzen. Les bourgeois arabes-nni i yeṭṭfen lmexzen marocain, malheureusement, oui. Ya. C'est ça. Oui, ɣa kemmel. Walakin, men beɛd nekki ssneɣ ssneɣ ma isawlen f lqaḍiya n menbeɛd, lliɣ d-ffɣeɣ lḥebs, saqsaɣ, sawleɣ-d, ufiɣ nna Bukus, netta yeṭreḥen lqaḍiya ɣ Baris. Waw, d Bukus i d-isersen tamsalt n tmaziɣt di Baris. Ɣer Baris, d ṭṭalaba n Baris. Inelmaden n Baris, inelmaden. Inelmaden n Baris. Nekki ɣ ugens n lḥebs, ṭerḥeɣ-t deg-s, sawleɣ f lqaḍiya n tmaziɣt, walakin iɣama nniqac ɣ ugens n lḥebs dima dar lmunaḍilin. Ḥetta willi ɣamanin mudda ṭwila, acku llan willi tyamaẓnin iseggasen, iseggasen, 20 ɛam, 30 ɛam. Nekki kkiɣ ɣir sin iseggasen d uzgen, sin d nneṣ. Wa, sin d uzgen, ih. Sin d uzgen. Ok. Walakin lliɣ d-ffɣeɣ, sekreɣ lukan lḥala lxidma lmadaniya, neɣ d service civil. Qtarḥeɣ f imeddukkal ad nesker tamaynut. Dinna, di 78, tsekrem-d tamesmunt neɣ tiddukla tamaynut i yettwassnen. Nekkni ur nessen ɣ akudan is tella Amrik. Ur nessen. Acku Amrik tga teqqen, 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 teqqen acku ksuḍen. Ur as-awalen ɣ berra, ur as-awalen ṭṭalaba, wala ɣir ɣ ugens, negrat-sen. Comme on dit en français, c'est un cercle fermé, c'est un cercle fermé. مغلقة، oui, cercle fermé. Exact. Lidalik nekkni lliɣ nesker tamesmunt tamaynut, nesker-tt ɣ dar ccabab, ar nessaqra i tazzanin, i tarwa, i yayran, yan myuckan, ar asen-nessaqra ad ssnen tamaziɣt, ad ɣ-ttiriren s tmaziɣt, ar ttaran s tmaziɣt, ɣ akudan. Nekkni darneɣ ɣir lḥerf, ḥerf n tfinaɣ, illa darneɣ. Illa darneɣ lḥerf. Ar t-nesteɛmal. Anwa lḥerf n tifinaɣ, l'Académie berbère, agraw imaziɣen, winna? Voilà. Walakin, illa darneɣ nekkni ɣid, illa ɣ lektuba, dɣa n kulci, nesteɛmel-t ɣi kan liga. Ok. Cuf. Teẓriḍ ɣila, la carte n tfinaɣ, la carte n tmaynut, ɣ 78. Waw, tura s tifinaɣ akked taɛrabt. Voilà. S tfinaɣ, nara gis, Oui. Ljedwal n tfinaɣ. Waw. Donc la carte d'identification, neɣ d'abonnement, tamaynut, illa deg-s les lettres n tifinaɣ pour apprendre, bac ad lemden medden tamaziɣt. Waw. Ça, c'est exact. Ça, c'est intelligent, hein, s uḥric. Yak tella. Ar nesker anacid. Nesker zud ɣila, tessent, iṭij-nneɣ yeffeɣ, iṭij-nneɣ yuli-d. Nesker Idir n Ayt Ɛemran. Kker a mmi-s umaziɣ, iṭij-nneɣ yuli-d aṭas aya. Idir Ayt Ɛemran, ih. Rritm n iṭij-nneɣ yuli-d, nga-s turart n tlelli. Nesma-s turart n tlelli. A tafukt-nneɣ tuli-d, tiwi-d tudert n tlelli, ar temmal i s-lliɣ, ur rẓiɣ, ur kniɣ, tamaziɣt d umaziɣ, sin iman ur aṭṭun, ur ttun tamagit, ur zzenzan, ur ttflen, amaḍal ginigi, ma s-nekren imaziɣen, aksdus ayafra, tiddukla n Grimadan. Kker a mmi-s umaziɣ, tafukt-nneɣ ay aɣ-tuli, cigan aya ur tt-ẓriɣ, tawala-nneɣ ay ma tetti. Aslin-as imasin ass-a, Tamazɣa tuki-d ass-a. Arraw-is mlalen dduklen, yis nḍal lejdud ferḥen. Arraw-is mlalen dduklen. ferḥen. Iles, iles i Yugurten, arraw-is ad nefɣen, d idammen-is ad ten-iraren, d isem-is ad t-id-iskeflen. D idammen-is ad ten-iraren, d isem-is ad t-id-iskeflen. Ɣiwlin-as i Takfarinas, tilelli ad nemmet fell-as. Tamurt-nneɣ d tmusni-nneɣ ay d-igan tudert-nneɣ. Tamurt-nneɣ d tmusni-nneɣ ay d-igan tudert-nneɣ. S tutlayt-nneɣ ad nili, azekka ad yaf iḍelli. Timmuzɣa ad tegma ternu, di tridda-s akk nteddu. Timmuzɣa ad tegma ternu, di tridda-s akk nteddu. Mmi-s umaziɣ, tafuyt-nneɣ ya tuli tcigan aya ur teẓriḍ tawala ɣayma tetti. Kker a mmi-s umaziɣ, tafuyt-nneɣ ya tuli tcigan aya ur teẓriḍ tawala ɣayma tetti. Ad ak-iniɣ yat tɣawsa. Ɣad ɣila, neskert, ar t-nessaqray tazzanin meẓẓinin. Tamaynut kullu, tamaynut, toutes les sections n tmaynut, ɣer Lmeɣrib ɣila, iɣ jtamɛen, ar beddun lijtimaɛ, a tafukt neɣ tuli tiwit tudert n tlelli, ɛad ad bdun ɣer lmunaqaca. Twalam, wid, semḥ-iyi kan, Mass Id Belqasem, i Yiqbayliyen ad ẓren dakken nekkni neqqar iṭij, nitni qqaren tafukt, yeɛni, kif kif, mais, exact. Kif kif, kenwi teqqarem tafukt-nneɣ tuli, nekkni iṭij-nneɣ yuli. Kemmel. Oui. Ya. Alors, tamaynut ɣila, lmunḍama tamaynut, ixesker lmu'tamar lwaṭani. Ar beddun kulci, kulci yessen turart-a. Ar tkullu tiriren, ɛad ad bdun tawuri, ɛad ad xedmen. Alors, xtad ɣilad, taɣawsa-ya, nekki yatwalt, ɣran-iyi imeddukkal ɣ Tizi Wezzu, ftuɣ. Meggireɣ dri Idir Ayt Ɛemran. Tmegreḍ Idir Ayt Ɛemran. Meggireɣ Idir Ayt Ɛemran, ɣ ammas n Tizi Wezzu. Acu useggas? Acu useggas? Mačči ɣ Tizi Wezzu, ɣ Lezzayer. Ɣ Lezzayer. Acu useggas? Acu useggas? Acu useggas? Acu useggas? Avant les 2000. Avant 2000. Ur ta yemmut, ur ta yemmut. Qbel ad yemmet, yemmut en 2004. Qbel ad yemmet, qbel ad yemmet, maggareɣ dis, nniɣ-as, ha turart lli turit kiyyi, nekki sellaɣ i llaḥn-ns, d kra n tguriwin gis. Nniɣ-as hati, sekreɣ ultma-s n iṭij iga-tt tafukt. Walakin ɣaylli n gis zayed ɣ nekki, ɣaylli semd, ɣ acku nekk as-tt-yuran. Gis tastratijit lli s ra texdem tmaziɣt. Tastratijit, zud ɣir, yak, lli s ra texdem tmaziɣt, ur nerza, ur nukna, nemmaɣ f izerfan-nneɣ d amaḍal gini gimas d nekren imaziɣ, ad mmaɣen f izerfan-nnes. Walakin pacifiquement. Amaḍal gini gi, mas d nekren imaziɣ, ak sdusen ayafra, pour renforcer la paix et l'amitié entre les peuples. Donc, Afra, c'est la paix pour vous, Afra. Afra, c'est la paix, oui. Nekkni neqqar talwit, nekkni neqqar talwit, mais kif kif, ouais. Amaḍal ginigi, le monde, oh, le monde soit témoin. Oui. Oui, d inigi, témoin. Oui, oui, ssneɣ-t, oui. Amaḍal d inigi, amaḍal d inigi. Ma s-d-kkren Imaziɣen. Ma d-kkren Imaziɣen. Ah, ad k-sdusen ay Afra. Ad k-sdusen ay Afra. Pour renforcer la paix. Pour renforcer la paix. Tiddukla n gar imadan. Tiddukla gar imadan. D acu imadan? D acu-t imadan? Imadan, amadan, amadan, peuple, imadan, les peuples. Ah, amadan, ok, ok. Ad k-sdusen ay Afra, tiddukla n gar imadan. Ad keččini temlaleḍ Yidir Ayt Ɛemran, i ilulen akka. Nsawel nekk yid-s f lmewḍuɛ, dɣa n kulci. C'est extraordinaire, acku iɛawed-iyi ma d as-yejran ɣef 49. Lḥerb lɛalamiya. Ok. Netta imeqqer. Netta iḥaḍer. Wala, mačči iḥaḍer ɣer lḥerb. La. Ila mecṭuḥ, ila mecṭuḥ. Iga mecṭuḥ, walakin iga munaḍil, la? Ila deg winat la crise berbériste, hein, 49, à peu près, ila di le PPA, ila di le PPA, peuple, MTLD, après yuɣal d anelmad di Ben Ɛeknun, d asnawan, lycéen, anda akka yexdem, din i yexdem dɣa l'hymne national, aki amaziɣ, l'hymne national amaziɣ. Ixdem-it en 1945, waqila i t-ixdem, u Yidir Ayt Ɛemran ilul en 1924, 24, yemmut 2004, donc di leɛmer-is 80 iseggasen mi yemmut. Ah, idan hati netta isekren Aṭij neɣ yuli. Netta t-isekren. D netta i t-isekren, d netta, d netta. Acku hati nsawel nekk yid-s, yessawel ɣ-did-s. Ferḥeɣ bahra lliɣ t-ẓriɣ, mmaggareɣ did-s, kfiɣ-as lqissa n turart n tlelli ɣ Lmeɣrib. Ifreḥ, ifreḥ, ifreḥ. Bahra. Alors, xtan turart n tlelli ɣ Lmeɣrib. Muqel, acu muqel turart? Turart, c'est quoi? Hymne. Turart, c'est zud, bḥal ila qult, zud i ɣ-tennit hymne. Hymne. Turart. وهي في الحقيقة la chanson. Turart n tdafit. Nekkni neqqar tizlit, tizlit, neqqar tizlit. Ah, tezreḍ tinit freedom song. أغنية، أغنية الحرب، أغنية السلام. Salam, freedom song. Ok, d'accord. Ok. ولا أغنية الحرية. Ah, la liberté. Ok. Voilà. أغنية الحرية، نشيد الحرية. Voilà, ɣika. Ah, d'accord. L'hymne de la liberté. Voilà, l'hymne de la liberté. Voilà, turart. Donc, turart, akken teqqarem, turart. Ok. Alors, ar tent-tɛellam i tazzanin meẓẓinin, zud ɣila matalan, ki tarwa n umeẓẓin, yak? Meẓẓin lliɣ nesker tamaynut. Ok. Ad ten-tawiɣ s dar ccabab, ar tgawaren d ddrari yaḍni, lli ur issen walu tamaziɣt, gan tarwa n Yeɛqub Menṣur, ar d-ttackan s lǧemɛiya, ar asen-nemmal turart ar teḥsun, ar tessen. Ssen, zud ɣila tarwa n unekki meẓẓin, lliɣ meẓẓiyen ssnen-t, ɣila ssnen-t, ar t-ttɛellamen i tarwa-nsen. Akka. Voilà, ɣir kan. Donc, tura Id Belqasem yettimɣur, 78 yekcem, yexdem tamaynut, 82 yuɣal d amastan, après yekcem deg unnar-agi n izerfan n umdan. Ixdem-d lḥaraka lḥuquqiya, neɣ amussu n izerfan, akka? Netta ɣila, nekki kecmeɣ i tamaynut, tamaynut tezwar. Tamaynut tezwar l'Association des droits de l'homme. Wina d ayen ibanen, d ayen ibanen, kemmel. Tamaynut x 78. Nekkni tamaynut x 78, nekkni ar nsawal f les droits linguistiques et culturels. Tamaynut. Izerfan n tutlayt d yidles. Ya, ɣir kan. Ukan nekkni ɣila nesker tamesmunt tamaynut, wala inni nesker daɣ, nekkni nella d ɣulli skernin tamesmunt n izerfan ufgan. L'Association marocaine des droits de l'homme. La di-s-nneɣ ttasis. Walakin tamaynut tezwar, tamaynut ay yezwaren. Tamaynut x 78. D kečč i d-yessuqlen i tikkelt tamezwarut la Déclaration universelle des droits de l'homme ɣer tmaziɣt, neɣ akka? Tmaziɣt, s tmaziɣt, ya. D kečč i d amezwaru, d kečč i d amezwaru. D amezwaru, amezwaru. Amezwaru ɣer Lmeɣrib ay yeskren, nesker x tmaynut. En tant que militant x tmaynut, imaynuten, tmaynutin, nḍaleb i ddrari kullec ad sahmen, waxxa s yat tguri. Nesker menṣur, nferreq-t, nenna-yasen, waraqa nferreq-t, nenna-yasen, hati ra nekkni ra nesker ṭṭerjama, neɣ d tarurt n usmal n izerfan ufgan, kaygat yan ad t-iɣer, nferreq-asen la déclaration, yak? Nenna-yasen kaygat yan ad t-iɣer, iẓer, aggis, iẓer tiguriwin lli yessen ad tent-yara. Ok. Et après, mbeɛd, ad yella dari kullu lxedmt lli nesker, tawuri lli skren midden, ittyara s ufus, dɣa kulci, la déclaration, manik si tbeddel tguri-ya, d xtad uhu, xtad iyih, yak? La. Umbeɛd nesseffeɣ-d lektiba lli ak s-zriɣ. Wa nɣila iga la déclaration, walakin la Déclaration universelle des droits de l'homme, netta, fi lḥaqiqa, netta kad ssnen midden. Ur ssnen s kra n lluɣa yaḍni. Mbeɛd, ḥetta ṭṭerjama is-t-id-kay win zzeɣ Lumam Lmuttaḥida. Ur ittincar ɣer Lmeɣrib. Ɣir, walakin mbeɛd lliɣ llan, lliɣ tiskar ljemɛiya, l'association, hati llan lektibat n ḥuquq linsan. Nekkni ɣila nekcem, nesker zwar tamaynut, yak? Aha. Zwar neɣ 78. 79 ɛad tiskar, ɛad tiskar tamesmunt n izerfan ufgan. Nella nit gis. Ah. Donc, 78 tamaynut, 79 teskrem tiddukla neɣ tamesmunt n izerfan n umdan. Ayyih, ɣir nekkni ndrus, ur nella ɣ lqiyada. Acku laɣlabiya gan les arabistes. Win llan ɣ lqiyada. Acku nekkni, nettni, ar siɣ tḥussun, ar nsawal f ḥuquq lluɣawiya wa ttaqafiya. Yak teslam. Ok, fehmeɣ. Walakin ɣi kan ad gant tɣawsiwin. Tsemma kenwi acu ken-yecqan d idles d tutlayt-nneɣ, mais wiyaḍ s umata, d izerfan n umdan s umata, kenwi tebɣam kan ad tkecmem aḥric-agi n yidles d tutlayt. Très bien. Kemmel tura ameslay-ik, après mi 82 tuɣaleḍ d amastan, acu i d-yeḍran mbeɛd d asawen? Si 82 d asawen. Ur ta giɣ amastan, giɣ avocat stagiaire, amestan. Neqqar amastan Amanun, amanun, akka i s-neqqar. Imunan, c'est des stagiaires. Amanun. Tunnunt, oui, amanun, amanun, amanun. Kemmel awal-ik. 79. 79? Ar skareɣ yan lbeḥt ɣer laḥzab ssiyasiya, lmuqerrarat n laḥzab ssiyasiya, ma d-ttinin f tmaziɣt. Alors, ar ftiɣ dar, s tgemma les partis politiques, s lmaqerrat, ftiɣ s lmaqerrat-nsen, ar ten-saqsaɣ ay ikfin ma d-skren ɣer lmu'tamar-nsen lli gguran f tmaziɣt. Ɣer 79, 79, ar tliɣ, ftiɣ, ar ẓriɣ lmaqerr n lḥizb, le Parti populaire, du mouvement, le Parti du mouvement populaire. Du Aḥerdan, du Aḥerdan, du Aḥerdan. Ntnaseb diɣ, acku nekk ar fettuɣ dar laḥzab kullu. Afɣen, argaz lli ɣin ixedmen, yenna-yi: "A weddi, tessent. Hati, waxxa iga lḥizb-a d wi Imaziɣen, hati ur darsen walu f tmaziɣt, ur ttaran walu f tmaziɣt, ur illa walu f tmaziɣt." Yenna-yi: "Ad ak-kfaɣ ya urgaz, ad ak-ismi ya urgaz, hati netta darra taft kra lli ra k-inefɛen." Nniɣ-as: "Ma taɣwan?" Yenna-yi: "Ibrahim Axiyyaṭ." Yenna-yi: "Ha lɛunwan-nnes, Ibrahim Axiyyaṭ, hati iga mudir محل، معمل للخشب، معمل الخشب." Ɣer ljemɛiyya, xtuɣ dar Si Ibrahim. Walakin ur jjut ssneɣ abla ɣassan. Lliɣ dar ftiɣ, nniɣ-as: "Ha ma yella." Ɣin ssneɣ Si Ibrahim. Dar le Parti populaire, bac ay ikfin lmuqerrarat, nnan-iyi: "Hati ur darneɣ walu, ha ma flan lli ra k-inefɛen." Dar Ibrahim Axiyyaṭ. Ibrahim Axiyyaṭ ikfa-yi lektubat tyaran s tmaziɣt, n taɛrabt, s tmaziɣt, tyaran s lḥerf n taɛrabt, dars lektuba, cciɛr, lmusiqa, bezzaf n tɣawsiwin. Smeḥ-iyi kan, Mass Tan, ad smektiɣ i wid i d-yettwalin TQ5 d akken Brahim Axiyyaṭ d yiwen ucelḥi akken i yettwassnen di Lmerruk, ilul 41, yemmut 2018, d yiwen akken i yellan d amaru, yura ladɣa tabrat di 91, akken daɣen i yura yiwen akken umagrad, isma Pourquoi le tamaziɣt en 94, akken daɣen i yura Les hommes de l'action amazigh aujourd'hui décédés, c'est un livre i yura, ak taggara 2007 yura L'amazighité, notre identité nationale. Wagi d Ibrahim Axiyyaṭ. Kemmel awal-ik. Si Ibrahim Axiyyaṭ ixdem bahra. Walakin ixdem fi ṣamt. Akka, ddaw les rideaux, ddaw les rideaux, zeffir. Lmuhim, mezyan, isker tawuri ifulkin, tawuri ifulkin. Men beɛd nekk iskreɣ lbeḥt-an, kemmleɣ-t, sgiddiɣ lbeḥt-an, الأمازيغية في مقررات الأحزاب السياسية. Yak, netta f bniɣ kra n tɣawsiwin kulci. Alors, men beɛd ma d-yuckan 1979, تأسس الجامعة الصيفية ɣ Ugadir. Lmubadara tga-tt-in Si Ibrahim Axiyyaṭ, d wiyaḍ yaḍni ɣ Ugadir, walakin iwseɣ disen. Iwseɣ disen, nesker المؤتمر الأول، لا، nesker الجامعة الصيفية الأولى ɣ Lmeɣrib 1980. Donc, tikkelt tamezwarut ad yili tasdawit n unebdu n Agadir di Lmerruk, tin i d-yellan 1980, di tikkelt tamezwarut, akka. Walakin, nekkni hati, fi nefs lweqt, nekkni nessen, netta, ɣ 80, tella tafsut i Imaziɣen. Wagi d aseqsi uniqal. Wagi d aseqsi uniqal. Muqel, tafsut Imaziɣen teḍra-d di yebrir, di tefsut n 80, kenwi anebdu, Quelques mois plus tard, kra n wayyuren mbeɛd, txedmem tasdawit-agi unebdu, l'université d'été d'Agadir. Acku tmeslayem ɣef acu i d-yeḍran di tmurt n Leqbayel? La, nessen tafsut Imaziɣen, hati yemken akk is d-iḥaḍer did-neɣ Docteur Mulud Lwnawsi, MCB. Ah, MCB, oui. Yemken iḥaḍer ɣer ddewra-yan, ɣer 1980. Ah, yeḥḍer, yeḥḍer di Yemken iḥaḍer. Acku ur ssneɣ mani iḥaḍer mennaw twal, ur sul ssneɣ izd. Acku nekkni tella darneɣ l'information. Nessen izd aytmatneɣ Imaziɣen ɣer la Kabylie, yak? Skren, tella nnedwa n Mulud Mɛemmri, nettat a ɣilla, nettat ay igan tafsut i Imaziɣen. Qasidat cciɛr. Yak? Ok, d asefru, d asefru. 1980. Ok. Walakin, illa kra yaḍni teskrem kunni, yat nnedwa, Nadwat Yakuren. La conférence de Le séminaire de Yakouren. Le séminaire de Yakouren. Ok. Alors, ljamiɛa ṣṣayfiya tga zud ixtrit le séminaire de Yakouren. Acku gis 15 jours de travail. 15 jours de travail, yak teslam. Walakin nḥaḍer gis kullu ya. Men ɣakudan, lliɣ tezri ljamiɛa ṣṣayfiya 1980, x tmaynut, nesseffaɣ-d yat la charte interne n tmaynut, isem-as la charte de Tamaynut sur les droits linguistiques et culturels amazighs. Tga interne, ar tt-qqrant ddrari n ljemɛiyya, ar fell-as ttnaqacen, ar fell-as ssawalen d tmesmunin yaḍni d kulci. Yak? Walakin mubacaratan men beɛd, tucka-d 1982, 82, nekki skreɣ, kemmleɣ stage-inu, reẓmeɣ lmekteb, araɣ la plaka s tfinaɣ. Donc, keččini, 82, mi tuɣaleḍ d amastan amanun, tuɣaleḍ txedmeḍ taplakt-nni n muḥami, neɣ amastan s tfinaɣ. Après, tkecmeḍ lḥebs à cause de ça. Ayyih, la, lliɣ skreɣ lplaka s tfinaɣ ɣa 23 yennayer. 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 82, 82. Yennayer 1982. Ok. Nekki skreɣ lplaka. Ar di tackan lbulis ar ttṣewwaren. Yak? Walakin ur didi ssawlen. Ɣa 82, illa darneɣ lmu'tamar, la conférence nationale n imestanen. Agraw anamur n imestanen ɣ Mṛakec. Donc, surfem, Mass Id Belqasem yenna-k agraw anamur, nekkni neqqar-as agraw aɣelnaw. Aɣelnaw, c'est anamur, c'est national. Kemmel. Wah. Agraw anamur n imestanen. Imestanen. N imestanen ɣ Mṛakec, nekkni, imestanen n tmaynut, nettafeq bac ad nẓer imestanen yaḍni, ad nselkem, ad nsers ya tawṣiyat i lmu'tamar, yak? N imestanen. Iwellihen. Ɣ ugraw n imestanen ɣ Mṛakec. Alors, nura lmultamas, nura asuter, ar nettini ixeṣṣa Lmeɣrib, ad gis ilin lḥuquq d lḥurriyat i Yimaziɣen. Alors, xta dɣi la tga tamezwarut kullu nsawel ɣ kra n lmu'tamar meqqoren f tmaziɣt. Lliɣ fell-as nsawel, nferreq tawriqt-a ɣ lmu'tamar, ɣ ugraw imestanen, iqleb kullu nniqac f lqaḍiya. Kullu, kraḍ wussan, kraḍ wussan, nniqac ɣir f lqaḍiya imaziɣen. Kraḍ n wussan, ameslay ḥaca ɣef temsalt imaziɣen. Kulci, kulci ar isawal ɣir fell-as, ar ttmaɣan, ar ttẓin. Alors, nekkni nga-d lli ɣir, yan lmuḥamin, imestanen imaziɣen lli llanin ɣ tmaynut, drusen. Walakin lliɣ nefta s ɣin, nettafeq d lmuḥamin yaḍni, d imestanen yaḍni imaziɣen, ar nsawal ngrat-nneɣ, nna ixṣa kaygat yan fell-as immaɣ. Alors, les arabistes lli ur iɛjeb ɣayan, ar fettun ar ttmaɣen, ar ttinin wah ma iga ɣaya, ar fettun ar ẓerren lmuḥamin yaḍni. Walakin laɣlabiya, ar nettafan laɣlabiya, willi ggutnin ɣ ammas n ɣin, gan muḥamin ur ssawalen f tmaziɣt. Walakin ad as-ukan nnan, cuf, tessnem ad skren ɣwin, hati kada, hati, mačči ɣan, mačči meɛqul, ixṣa ad nḥareb, ar asen-ttinin la, darsen izerf, darsen lḥeqq. Darsen lḥeqq. Alors, yili nniqac iɣezzifen, yegguten, yak. Isala ukan lmu'tamar-an, ackin-d amẓniyi ɣ tuẓẓumt n lmeḥkama. Kksen lplaka. Awin-iyi imalas ɣer lkumisariya, mbeɛd reẓmen-iyi. Walakin kkisen lplaka, ḥeyden. En même temps, netta Ɛli Ṣidqi, netta Ɛli Ṣidqi, yencer yal l'article, yal lmaqal, yal l'article ɣ ammas katin n Amaziɣ, n jaridat, la, majallat Amaziɣ, lli d-isseffeɣ yiwis uḥerdan. Incer yal lmaqal, illa gis lɣazu, la conquête arabe. Ur iga, ur isker lfutuḥat lislamiyya. Ur ixdim lfutuḥat lislamiyya, ixdem lɣazawat lɛarabiyya, lislamiyya, ok, lɣazawat. Lɣazwa, isker-as lɣazwa. Lɣazawat. Alors, umẓen, tamẓen kullu dis, ɣwilli ttaranin ɣ Umaziɣ. Alors, reẓmen-asen kullu, amẓen Ṣidqi Ɛli, ḥekmen fell-as sin iseggasen. Nekki muqel, ḥekmen fell-as sin iseggasen, mi d-yenna lɣazawat lislamiyya, mačči lfutuḥat lislamiyya. Ṣafi, ɣir ɣan, ɣir ɣan. Waw. Aḥerdan d ɣwilli ttaranin ɣ lmajella-ns, reẓmen-asen kullu. Walakin Ṣidqi umẓen-t f lmaqal-an, f l'article-an lli yura ɣ lmajella-yan. Reẓmen-iyi ula nekki, walakin nekki lliɣ iyi-reẓmen ftiɣ, giɣ yan ɣ imestanen n Ɛli Ṣidqi. Reẓmen-iyi, reẓmen-iyi, ça veut dire reẓmen-iyi. La, ils m'ont délaissé, ils m'ont laissé sortir. Reẓmen-iyi. Reẓmen-iyi lbab, reẓmen lbab. Ffɣeɣ. Yak? Ok, fteḥ lbab, fteḥ lbab. Reẓem, fteḥ. On m'a pas présenté au tribunal. D'accord. Uhu. Netta ɣila, nekki umẓen-iyi imalas, skren didi lbaḥt dɣan kulci. Tifinaɣ, tifinaɣ. Ma cabban ma id-ikka, nekki tifinaɣ nniɣ-asen tella ɣ lektuba. Yak? Cabban ma id-ikka tifinaɣ, ma tifinaɣ. Netta Amaziɣ tella gis tfinaɣ. Ktab, lmajella n Amaziɣ tella gis tfinaɣ. Yella deg-s. Walakin nettni umẓen Ɛli Ṣedqi, f lmaqal, skren-as ttuhma kullut, tga-tt-in lmaqal. Tga-tt-in ttuhma kullut, ɛlac yura lektab, ɛlac ur iḥtarem lislam, ur iḥtarem lɣazw lɛarabi. Yak? Lmuhim, nitni, Ɛli Ṣedqi ḥekmen fell-as ɛamayen, izri ɛam n lḥebs. Izri. Cku izri daɣ ɣ listinaf, ɣ listinaf naqsen-as aseggas. Donc, yesɛedda kan aseggas. Aseggas. Ok. Acu useggas? 82, 82, ad yuqeɛ ɣaya kullut. Ok. Idan netta yella ɣ lḥebs ɣ 83. Ɣakudan, lliɣ dda lliɣ ityamaz Ṣedqi, lliɣ illa ɣ lḥebs, lliɣ t-umẓen. Amussu, nesker yat ljamiɛa ṣṣayfiya Ugadir, walakin menɛen-tt. Menɛen-tt. Ur tt-ujjan ad tezri, iɣama ɣan iga taqriban memnuɛ ar aylliɣ iḍer uɣrab n Berlin. Le chute du mur de Berlin en 89. Ah, 1989. 1989. Ok. Alors, durant ce temps-là, je ne fais que publier, yalla, necreɣ nekki lektibat-an lli akken nessafeḍ xsin. 86, 88. 86 sekreɣ Taslit Unẓar, sfaɣ-t, ṭebɛeɣ-t, gaɣ gis tifinaɣ. Yak? 88, uriɣ Imarayen, gaɣ gis ula netta tifinaɣ ɣ berra. Teẓriḍ? Tifinaɣ. Ɣ 89, lliɣ iḍer uɣrab n Berlin, iḍer chute du mur de Berlin. Là, il y avait un nouveau président en Russie, dans l'Union soviétique. Oui, il y avait Gorbatchev. Il y avait Gorbatchev. Et Gorbatchev a déclaré qu'il va faire une politique de glasnost, la politique de la transparence. Alors, on a utilisé depuis taglasnost comme terme amazigh pour la transparence. Taglasnost. Waouh, waouh, c'est beau, ça. On l'a utilisé en même temps. Yak, parce que nekkni nḥussa s taglasnost-an lli ttinin ta Gorbatchev, nḥussa sis ɣ dar-nneɣ nekkni acku iḍer uɣrab n Berlin, nenna hati iḍer diktaturya. Nenna nekkni diktaturya tḍer ɣ lɛalam. Taglasnost, nenna, ɣilad ixṣṣa ad daɣ nemmas. Alors, masalan, nemmas, ɣaylli kul yezwar nebda ɣ lmuḥamin. Nekki d ɣirni ar nexdam ɣ lmuḥamin, yili الاتحاد الدولي للمحامين ɣ 1990 ɣ Ljazair. Ok. وفي نفس الوقت 89 Lmeɣrib d Lqeddafi skren yat الاتفاقية tateggart, skren اتفاقية المغرب العربي, tɛeqleḍ fell-as. Lqeddafi d Lḥasan الثاني skren اتفاقية, nnan اتفاقية المغرب العربي, xtan-as tigan. Gis netta, gis Lḥasan الثاني d Lqeddafi. Alors, lliɣ skren xtan, nekkni, nekki d ɣirni, نقرر ad nḥaḍer كمحامين أمازيغيين ɣ الاتحاد الدولي للمحامين ɣ Ljazair. Nekki skreɣ مداخلة بحث حول الأمازيغية واتفاقية المغرب القذافي، المغرب والقذافي. اتفاقية سكرغ الأمازيغية واتفاقية المغرب العربي اللي غتلا القذافي الحسن الثاني. المداخلة كل ضد الاتفاقية، لأنه راه تساوال ف تمازيغت، الحقوق إمازيغن. غ الاتحاد الدولي للمحامين الشباب، غ أوتيل، أوتيل أوراسي. أوراسي. غ الأوتيل أوراسي. 1990، أشكو 89 سقوط جدار برلين، نكني نقرر أن نتمتع بالحرية، نساول في القضية. ياك؟ إيه، vraiment. ألو، هاتي دارك تصويرة، الصورة اللي ياك نستافد غني كي دغيرني. هاتي لاقيس البرج الكبير. مقام الشهيد. أيه، غوانا. غا كودان نكوني نفتاس المؤتمر. الاتحاد الدولي للمحامين الشباب. Ad d-smektiɣ kan Mass Aḥmed Idɣenni, niqal yemmut, teẓram akka iseggasen-agi yezrin, niqal ad d-iruḥ ar Kanada, ad s-nexdem asarag, yesɛa mmi-s di Québec, maca ur d-iruḥ ara, yuḍen, yusa-d lcovid, yuɣal yemmut. Nesḥassef aṭas, aṭas, axaṭer Idɣenni, Aḥmed Idɣenni, yella netta xedmen aṭas, aṭas netta d Id Belqasem, akken i xedmen d imassanen di sin. Nesḥassef aṭas, aṭas mi i ɣ-iǧǧa, acku d agerruj i d-iǧǧan ula d netta. في الوقت الذي تنادون فيه سيد دغرني، تنادون فيه باعتبار الأمازيغية لغة رسمية إلى جانب العربية، ماذا تقول، وهذا يعني أنقل، في من يرون بأن الأمازيغية لغة ضعيفة وغير موحدة وتختلف من جهة إلى أخرى؟ دعني أذكر هناك التريغيت والتشلحيت والتمازيغت، وبالتالي يصعب اعتبارها لغة رسمية، ألا توافق؟ أنا أرى أن العربية أضعف منها من حيث صعوبتها. فالعربية نحن لا نفهم ما يقوله المصريون ولا اللبنانيون ولا العراقيون. لا، هذه لهجات، سيد دغرني، أتكلم عن لهجات. العرب أنفسهم لا يفهمون بعضهم بعضا ونقلوا إلينا. لا، أنت تتكلم عن لهجات. لا، لا يصل إلى حد لا يفهم بعضهم، يعني ربما في هناك لغة فصحى موحدة لجميع العرب يفهمها الجميع، أليس كذلك؟ أن اللغة الفصحى ميتة، لا توجد إلا في الأوراق، ليس لدينا من يتحدث الفصحى في البيت. أليست وسائل الإعلام وكل، ونحن أنت تتحدث إلينا نفهم بعضنا، أليس كذلك الآن؟ لا، وكثرة وسائل الإعلام قادمة من الخارج. القنوات الناطقة بالعربية ليست من داخل المغرب. هنا البرامج الكثيرة التي يتفرج يعني لا توجد قنوات تبث بالعربية من داخل المغرب تقول؟ توجد ولكنها ضعيفة وغير مسموعة، كثرة الشعب يعني هل هذا ذنب اللغة العربية أم ذنب من يديرون هذه المحطات؟ لا، أنا لا يهمني أمر اللغة العربية، هل ذنب أو ذنب، هذا شغل العرب، ولكن في بلادي أنا العربية ثقيلة علينا. طيب. من الأول لك Mass Id Belqasem. Alors, nekkni, acku nra ad daɣ-nsemmas tiɣawsiwin, nebdu s lmuḥami. Ɣer Lmeɣrib, giɣ en même temps الكاتب العام لاتحاد المحامين الشباب في الرباط. الانتخابات. نتحالف إمازيغن، نتحالف د الشباب اليساري. نكني أرنتي حسب كذلك غ اليسار، ولكن نكني أرنساول ف تمازيغت. نكي إذن نقرر أن نفتو العدد المحامين، أد حاضرن غ لقاء المحامين الشباب غ تونس، لقاء المغاربي ڭيس تونس، الجزائر، ليبيا، المغرب، موريتانيا. لقاء المغاربي للمحامين الشباب. Alors، نطرح نكني نسرس القضية ن تمازيغت أساسية لأول مرة غ كرا المؤتمر غ برا ن المغرب. لا، الجزائر، يلي تونس. محامين الشباب غيلا غ تونس. ماشي اتحاد المحامين الشباب الدولي، لا. اللقاء المغاربي، غير والمغاربي للمحامين الشباب. إلا غ تونس. Neftu tarabbut nekkni zzeɣ lmuḥamin n Rrbaṭ ula min Ddar Lbiḍa, ilin gis lmuḥamin n Dzayer, llan imestan ula nettni n Dzayer, ilin gis Imaziɣen ula nettni. Nsers, nekfa-yasen yat ttewṣiya, ḍaruri ad tili ɣ lbalaɣ wala ɣ lbayan nniha'i. هو الحقوق اللغوية والثقافية الأمازيغية. Kelma, ad tili lḥuquq, nekki carkeɣ ɣ ammas katin, carkeɣ ɣ ttḥrir n lbayan. Walakin izri ɣ lqaɛa. Ilin gis les arabistes n Lmeɣrib lli ɛarḍen. Walakin izri s ttṣwit ɣ lqaɛa. Ila gis, hati rad ak-t-in zriɣ, acku tella dari ttṣewwira-nnes lli ttincarn ɣ ljarayid. اللقاء المغاربي للمحامين الشباب مع، ilin gis حقوق اللغوية والثقافية الأمازيغية. Ittara. Idan, ɣikad as nebda nnuhuḍ. Walakin en même temps, ɣ Lmeɣrib, tqerrent ljemɛiyat kullu ad aɣ-skrent ɣ 1991, الجامعة الصيفية. الجامعة الصيفية ɣ 1991, nettat aɣ nqerriḍ, aɣ ittiskar ميثاق أكادير حول اللغة والثقافة الأمازيغية. La charte d'Agadir sur la langue et la culture amazigh, nettat aɣ illa, ixṣṣa ad tili ɣ ddustur, ixṣṣa ad tili ɣ tilivizyu, tili ɣ lmadaris, tili, tili, tili. Kulci. Ula wid i d-yettwalin acu i yexdem Mastan Id Belqasem, mačči d yiwet n tɣawsa i yexdem, d ameɣras, d ameɣnas ameqqran, icudden akk ɣef izerfan n tutlayt d yidles amaziɣ. Tura wi yufan, a Mass Id Belqasem, ad ɣ-d-tiniḍ, ad teḥkuḍ am akka kra, acu i d-yeḍran si 94 d asawen, yusa-d ayen imu neqqar agraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amazigh, anda telliḍ keččini gar wigad i yellan deg-s. Ḥku-yaɣ-d akk amek i d-yeḍra wannect-nni, ma ulac aɣilif.